Ok, dos biaha riba barriga, ya? Number uno nan bisti bril. Number uno nan go! For di januari ban pone asina mi ta haciendo e funcion di coordinador. Sin duda e aña habri cu hopi dificultadnan na unda nos ta tin hopi ausencia no solamente di leerlingennan sino tambe docentenan por ehempel y akinan mes nos a tambe wordo afecta instructornan cu loke nos ta papia di parti di covid no. Sin duda esaki haci un throw off un throw back hopi grandi y na unda cu nos mester a bini cu plannan na con pa no cancela e lesnan pa toch e lesnan por keda bay door pasobra sin duda nos no kier afecta e progreso di e studiante e alumno den e caso aki. Landamento ta hopi importante, hopi importante pa muchanan por siña defende nan curpa den caso di contacto cu awa. Esaki ta trece un alivio den mayornan tambe si bo sa cu bo yu ban bisa ta defende den parti cu ta awa, pero sin duda Landamentu ta algu ku no mester stòp nunka. E no ta tur koredó ta un landadó, pero tur landadó lo por sa di kore, kana, bula, hasi hopi otro kosnan. E un parti hopi importante pa sabi. Nos ta bai over di biaha na felisitá nan, gradisí tambe e zwem-instructeursnan pa e programa i e proyekto bunita aki. Lamentablemente, mi ta bisa lamentabel pasobra pa añasnan largu nos ta traha komo kolegas. Pero lamentablemente e persona aki ta baha awor aki ku penshun. Mi ta papiando di meneer Roy, juffrouw Lourdes y den e kaso aki nos koordinadora ku tabata señora Edith van der Linden. Bin awe mainta pa un okashon hopi speshal, un selebrashon speshal di tres kolega di nos, Lourdes Cruz, Roy Rugebrecht y Cornelia Cruz. Ku en total entre nan tres ta kumpli 81 aña trahando na landamento eskolar, sirbiendo pais Aruba, dunando miles i miles di muchanan zwemles. Ta ban pone asina aki nan un ultimo aña eskolar i inderdat nan tin ku baha ku penshun. Nos a purba di verrèke pa sigui ku nos, pero lamentablemente esaki no ta posibel. Bo ta kere nan lo duna bosan steun sigur si aki aya uiteraard ku por? Bo sabi mi ta kere ku nan lo ta bai ta presente konstantemente, pasobra e e trabou ki bo ta hasi ku hopi amor i pashon. Para den e solo, para den e klima, bo ta bisa kastigá bo kurpa. E pasenshi pa ku e muchanan ta algu ku bo no ta haye zomaar. Bo mester tine den bo sistema pa bo por handle e situashonnan aki. Mi no por duna un porsentahe ainda debí ku awe ta djamars. Pero sin duda ku nos ta wak ku e porsentahe tòg ta fruktífero apesar di tur e kontratiempo ku nos tabata tini. Sin duda mi ta kere ku e noshon, e knowledge di e instruktornan ku sa di paka na e situashonnan, sin duda nos porsentahe ta bai ta bon biaha mas.